Hoa here mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i te mahana 59 nō Tiurai, 2024, tē ʻoaʻoa nei tātou, nō te mea tei roto tātou i te mahana hopeʻa o te hepetoma, haʻamāuruuru tātou i te Atua nō tōna maitaʻi, i te ʻāpeʻeraʻa ia tātou i te roaraʻa o te hepetoma, ʻua nehenehe tātou e tiʻa faʻahou mai, mai te peu ē tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou, ʻua tiʻa faʻahou mai ʻoutou i niʻa, e ʻua nehenehe ia te Atua i hōroʻa mai i teie hora, tāna i hōroʻa noa ʻaita e moni, ʻaita e, ʻere mea tārahu, mea hōroʻa noa, nō tōna ʻāʻau here ia tātou, nō reira tē haʻamāuruuru nei tātou i te Atua, tōna here, tōna faʻaherehereraʻa ia tātou. Te vāhi atoʻa, tei reira ʻoutou e tē taeʻahia atu ra, tei haʻapurororaʻa, mai roto atu i te pū nō te reo o te tiʻaturiraʻa, fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha. Faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou. Teie haʻapurororaʻa tā tātou, ʻua haruharuhia te haʻapurororaʻa nō te mea, ʻaita e taʻata i roto i tā tātou pū, i te mahana 59 nō Tiurai, nō te tahi o te mau faʻanahoraʻa i ʻōpuahia ai faʻaharuharu. ʻAita e faufaʻa ia tātou ʻia piʻi mai, nō te mea ʻaita e taʻata nō te pāhono atu ia tātou. Mātua ra, ʻia maitaʻi roa tātou i roto i te aroha o te Atua. Te vāhi atoʻa e taeʻahia atu ra i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha. I roto i te mau pū ʻohipa atoʻa, fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha o te Atua. I roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, fāriʻi atoʻa mai. I roto i te mau vāhi faʻaʻapuraʻa, pēneiaʻe paha, tē vai ra tā ʻoutou rāveʻa ʻia tere te haʻapurororaʻa, e faʻaroʻo atoʻa ʻoutou, fāriʻi atoʻa mai te tāpaʻo nō te aroha, nā roto i te mau motu, e te mau vāhi ātea atu ia Pōrīnetia nei, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa. E aha te huru i te poʻipoʻi, e te tuahine Clarita? Maitaʻi roa e te taeaʻe Philip, māuruuru i tō tātou fārerei faʻahouraʻa i te poʻipoʻi, māuruuru nō te reira fāriʻiraʻa pōpō maitaʻi tā ʻoe, e tei roto atoʻa te manaʻo i te fāriʻiraʻa pōrō i tātou pāʻatoʻa, te mau feiā faʻaroʻo tāmau mai nei tā tātou faʻaharuharuraʻa, tā tātou mea paraparauraʻa nā roto i teie mau rāveʻa ʻāpī, i haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te roaraʻa o te mahana, e te hopeʻaraʻa o te hepetoma, ʻia nehenehe tāna parau mau ʻia arataʻi ia tātou, i te mau vāhi atoʻa tā tātou e haere ra, i haʻamaitaʻihia tōna iʻoa. Māuruuru maitaʻi te tuahine Clarita. Tei roto atoʻa ia tātou, tō tātou tāvini, tō ʻorometua Didier, mai Moʻorea mai. ʻIa ora na tō ʻorometua Didier. E, ʻia ora na maitaʻi, ʻia ora tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei i te faʻanahoraʻa. Mahana hopeʻa teie, ʻua rātere mai nei tātou e te roaraʻa o te hepetoma nei, ʻinaha nei, mahana hopeʻa ia. Terā ia, ʻia ora na faʻahou ā. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua. Terā, tē tuʻu ra ia tātou i tā tātou faʻanahoraʻa i roto i te arataʻiraʻa, te mana o te Vārua o te Atua, nō reira, nāʻu ia e faʻaoti tā tātou pure, pure ʻāmui tātou i te Atua. ʻOia mau, tō mātou Metua here i te ao ra, nō tō ʻoe maitaʻi i nehenehe faʻahou ai mātou e fārerei tātou i roto i te haʻapurororaʻa, ʻia nehenehe tō ʻoe hinaʻaro ʻia ʻitehia e te mau taʻata atoʻa. E ʻua ʻite rā mātou ē, e here rahi faito ʻore tō ʻoe ia mātou te taʻata hara nei, noa atu tō mātou huru, noa atu tō mātou faito, noa atu tā mātou mau ʻōpuaraʻa, mau faʻanahoraʻa, ʻaita tō ʻoe here i faʻaotiʻahia. Maoti anaʻe rā te here, te pātoʻiraʻa mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, mai tā ʻoe i haʻapiʻi ia mātou inanahi nei. ʻOia mau, māuruuru mātou iā ʻoe i teie poʻipoʻi, ʻia ʻore mātou ʻia pātoʻi ʻūʻana, ʻia pātoʻi tāmau i teie piʻiraʻa a te mana o te Vārua, o teie faʻaaʻo, o tei tonohia mai e tō te raʻi ʻia nehenehe ʻia faʻahoʻi ia mātou i niʻa i te ʻēʻa, te ʻēʻa tiʻa, te ʻēʻa parau mau, te ʻēʻa e arataʻi ia mātou i roto i te vāhi e ora atu ai mātou e ā tau e ā muri noa atu. Te reira atoʻa tā mātou haʻamāuruururaʻa nō te mea ʻaita ʻoe e faʻaruʻe i tō mātou rima, ʻaita ʻoe i hōroʻa mai te ʻēʻa ʻia topa mātou i roto i te ʻino, ʻua hōroʻa rā ʻoe i te tiʻamāraʻa ia mātou ʻia māʻiti. E nā mātou e māʻiti, māuruuru maitaʻi nō te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei, ʻia nehenehe tō rātou mau ʻutuāfare, tā rātou mau ʻōpuaraʻa i haʻamaitaʻihia, nō te mea ʻua hinaʻaro atoʻa rātou i ʻāmui mai i roto i teie mau haʻamaitaʻiraʻa tā mātou e tiʻaoro atu nei iā ʻoe, pārahi mai, tae noa atu ia mātou nei, i te mau tiʻa rautī, mai te ʻorometua Didier, i roto i tāna tāviniraʻa, mai te tuahine Clarita, i roto i tāna tāviniraʻa, mai tāʻu atoʻa tuhaʻa, i roto i tō mātou ʻutuāfare ʻāmuihia, ʻia maitaʻi roa mātou e tae noa atu i te tāviniraʻa a tō ʻoe tāvini Mauna, tōna ʻutuāfare, tāna tamaiti, ʻia maitaʻi roa i roto i tō ʻoe here ia mātou i te mahana 59 nō Tiurai. Māuruuru maitaʻi tō mātou Atua, fāriʻi mai tā mātou pure, nā roto ia Ietu e tāparu atu e mātou i teie pure. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira, te tuahine Clarita, inanahi nei, ʻua ʻite mai tātou i te tahi haʻapiʻiraʻa nehenehe roa, ʻoia hoʻi te parau nō te tuiraʻa i te mana o te Vārua o te Atua. E aha te tahi manaʻo, faʻahaʻamanaʻo mai i te mau haʻapiʻiraʻa mai te ʻōmuaraʻa mai o te hepetoma, e terā manaʻo, e terā haʻapiʻiraʻa inanahi nei. Te ʻōmuaraʻa, te roaraʻa o te hepetoma i rāterehia mai nei tātou, tē ʻite ra tātou mā te ʻoaʻoa, te haʻamataraʻa a Ietu tāna ʻohipa i te fenua nei. I muri aʻe i te arataʻiraʻahia mai e te Tātani mai te fenua, mai terā 40 mahana i roto i te mētēpara. I roto i te mētēpara, ʻua haʻamata, ʻua ʻite Ietu tē haʻamata ra ʻōna i tāna ʻohipa. E roto i te mea haʻamata ai ʻōna i tāna ʻohipa, ʻua ara atoʻa ʻōna nō te mea, haʻamata ʻōna i tāna ʻohipa, pae vārua e te pae tino, tē vai ra te mau feiā haʻapiapi, tē vai ra te mau feiā faʻaturori manaʻo, tē vai ra te mau feiā e tē hinaʻaro e fāriʻi i te mea tā rātou e ʻite ra, e mātaʻitaʻi ra. Et pourtant, i te mau ʻohipa tā Ietu i rave, hōroʻa nei hōʻē hiʻoraʻa, faʻaoraraʻa ʻōna i te taʻata maʻi. Parauraʻa ʻōna faʻaʻore vau i tā ʻoe hara. ʻAita te mau Pharisea, te mau Pharisea, te mau pāpaʻi parau, te mau feiā te reo mātau tō rātou oraraʻa, haere rātou i te tūnato, i roto i tō rātou oraraʻa. E aha te mea i roto i tō rātou oraraʻa, i roto i te reira ʻoire, nō Ierutarema, nō Tarirea, nō Kaperenaumi, e aha te mea tā rātou e faʻaʻite ra i tō rātou pupu taʻata, e aha tā tō rātou pupu taʻata e ʻite ra, i niʻa ia rātou. Te parau nō te haʻapiapi, ʻua ʻite Ietu te reira mai niʻa mai te raʻi, e rave nei. ʻŌna, mā tōna metua, e tae noa atu te Vārua Maitaʻi, ʻua ʻimi te tiaporo i te ʻohipa haʻapiapi, tūroriraʻa, ʻimi hara nō te vāvāhiraʻa, te oraraʻa i niʻa i te raʻi, i ʻua hurihia mai te fenua, e tē tāmau noa nei te tiaporo i tāna ʻohipa, e tae roa mai i teie mahana. E ʻite Ietu nehenehe e piʻi mau taʻata mai iā Revi, nō te mea mea viʻiviʻi ʻo Revi. ʻIta ʻōna e nehenehe e haere tāmaʻa e te mau taʻata, oraraʻa viʻiviʻi tō rātou, e roaʻahia te faʻahapa. E ʻite Ietu e nehenehe e faʻaora i te taʻata i te mahana tāpati, nō te mea mahana tāpati te reira, ʻaita ʻōna e nehenehe e rave i te ʻohipa i te mahana tāpati. I parau ai Ietu ia rātou ē, e aha ia tā ʻoutou ʻohipa e au ʻia rave i te mahana tāpati? Mai te peu ē ʻaita ʻoutou hinaʻaro e rave i te mea maitaʻi. Nehenehe ānei ʻoutou e rave i te mea ʻino? I roto i te reira, i roto i tō ʻoutou ʻāʻau, i te mahana tāpati, ʻua hāmani noa ana ʻoutou i te mau manaʻo ʻino, mau manaʻo vāvāhi, mau manaʻo faʻaturoriraʻa, i te manaʻo taʻata ʻia ʻore te ʻohipa a te Atua, ʻia manuia. Nō te mea ʻua parau Ietu ē, tōʻu tere i te fenua nei, ʻua ʻite rātou, haere mai vau e faʻaora i te pae maʻi, e te pae vārua. Te tahi noa e maʻa manaʻo. Māuruuru maitaʻi te tuahine Clarita, ʻoia mau te tahi atu ā haʻapiʻiraʻa tā tātou i ʻite mai i te roaraʻa o teie mahana, ʻoia hoʻi teie ʻāmuiraʻa o Ietu i te ʻutuāfare o Revi Mataio. ʻOia hoʻi, e taʻata viʻiviʻi, ʻia au i te hiʻoraʻa a te mau ʻāti Iuta i terā tau, ʻia au i te hiʻoraʻa a te mau pāpaʻi parau, te mau Pharisea, terā tau, nō te haʻapaʻo Ietu e tomo e tiʻi i te taʻata, mea ʻōhie roa te piʻiraʻa a Ietu. Haere mai, ʻāpeʻe mai iāʻu. ʻUa tiʻa ʻo Revi, ʻua pāhono ʻo Revi nō tōna, ʻua tīaʻi maoro noa ana paha ʻo Revi, e ʻua faʻaroʻo ʻo Revi i te parau o Ietu, e te haereraʻa mai. Noa atu ē, ʻia au i te hiʻoraʻa a te tōtaiete i te reira tau, ʻua tiʻa ʻo Revi, ʻua peʻe. Nō tōna ʻoaʻoa faʻatupu i te mea tāmāraʻa, i roto i te reira ʻamuraʻa, tē parau ra te Pīpīria, tē parau ra te ʻEvaneria a Mareto ē, riri roa te mau taʻata i te ʻiteraʻa nō te mea, e mau terona teie e piʻi iāna, e mau taʻata e rave hara, e mau feiā hara, riri tō rātou. E tae mai ai tātou i roto i terā haʻapiʻiraʻa, tei faʻaarahia e tō tātou tuahine, ʻoia hoʻi te parau nō te tāpati, e parau mau roa nō te mea e aha paʻi ia te au ʻia ravehia. E tē haʻapāpū ra te ʻEvaneria a Mareto, ʻia au te reo o Ietu, e au ia tātou ʻia rave i te mea maitaʻi. Mea ʻino ānei ʻia rave i te mea maitaʻi, tē tuʻu mai ra ʻo Ietu ia tātou i te hōʻē faʻaotiraʻa. E rave ānei tātou i te mea maitaʻi, ʻaore rā, e rave tātou i te mea ʻino. E ʻia tae mai tātou i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei. Tā tātou tuatāpaparaʻa, tē ʻite ra tātou i teie ʻaroraʻa. ʻOia hoʻi te parau nō te ʻaroraʻa, nō te tuiraʻa i te Vārua Maitaʻi, nō te pātoʻiraʻa i te Vārua Maitaʻi. ʻUa riro te reira e fifi i roto i tō tātou oraraʻa. E ʻere ānei te ʻorometua Didier, mai te peu paʻi e ora tāmau noa tātou i roto i te pātoʻiraʻa, i te mana, i te paraparauraʻa tā te Vārua Maitaʻi, tā te Atua hinaʻaro e paraparau ia tātou, ʻia tāmau tātou i te pātoʻi i te reira, e riro te reira e hopoiʻa rahi nā tātou, e ʻere ānei te ʻorometua Didier? E riro te reira e hopoiʻa, e te hopoiʻa rahi roa ʻaita atu maoti ra te pohe mure ʻore ia. E ʻere ānei. I roto te mea ana ia Ruta te pene 11, hōʻē taime terā te pipi tāpiriraʻa mai piʻi iho ia Ietu. Haʻapiʻi mai na mātou i te pure. E te haʻapiʻi ra, tō mātou metua, ʻia raʻa atu e iʻoa haere noa. Te vāhi tāʻu hinaʻaro tāpeʻa mai, terā ia te mea faʻahitiraʻa a Ietu, hōroʻa mai te māʻa e au ia mātou i teie mahana. I roto i teie tuhaʻa nei, te tātara ra ʻōna i roto noa teie pene 11, te paraparau. Paraparau, e tātara ra ʻōna te parau o teie tuhaʻa parau nei, hōroʻa mai te māʻa e au ia mātou i teie mahana. Te faʻahiti ra ʻōna te parau, hōʻē hoa tei haere mai, mai te ātea mai. Tae ra mai tei roto paʻi i te tuiraʻa pō. Inaha i te ʻoto ra tāua, te ʻōna e faʻaara atu nei, e hōroʻa mai na te tahi māʻa. Tē nā ʻō ra te parau ē, noa atu e parau iāna ē, ʻua pō, faʻaātea ʻē atu, pohe taʻoto teie. Tē nā ʻō ra te parau muri mai, nō terā onoono tōna. E pau mai hoʻi ʻōna. Muri mai, tē nā ʻō ra terā muri noa mai, e pātōtō atu, e ʻiritihia mai. E ani, e hōroʻahia mai. Haere noa mai ā tāna ʻāʻamu i muri nei, tē faʻahiti ra ʻōna te parau ē, ʻia ani na paʻi hōʻē tamariʻi, hōʻē faraoa. E hōroʻahia atu nei te ʻōfaʻi, ʻaore e ʻohipa. Nā ʻō ra ʻōna i muri mai, e aha paʻi huru ʻino o te taʻata. Te huru paʻi o te taʻata. Mai te peu paʻi ʻua ʻite iāna te hōroʻa paʻi te mea maitaʻi nā tāna tamariʻi. E aha atu ai te Atua i te hōroʻaraʻa mai te Vārua Maitaʻi. Te auraʻa terā parau te hōroʻa mai te māʻa e au mātou i teie mahana, tē faʻahiti ra ʻōna te parau nō te Vārua Maitaʻi. E au terā māʻa te mau mahana tāʻatoʻa. Te Vārua Maitaʻi nō te aha? Te ʻō te uiraʻa rahi. Nō te aha paʻi te pipi haere mai ani iāna haʻapiʻi mai te pure? Te vāhi pāpū maitaʻi, hōʻē māʻa teie tā rātou i tāmata. Nō te mea haere mai parau, tē nā ʻō ra parau haʻapiʻi mai mātou te pure mai tā Ioane Bapetito i haʻapiʻi na. ʻUa haʻapiʻihia e rātou te pure, teie nei rā hōʻē ʻohipa taʻa ʻē tā rātou e ʻite ra. Te auraʻa ra hōʻē māʻa teie tā rātou i ʻamu, e ʻite rātou hinaʻaro ʻau faʻaātea. ʻIa taiʻo mai tātou te pene 10, i ʻō māramaramahia i teie parau nei. Taime terā tē tono ra Ietu i te parau pipi, 70 rātou rahiraʻa. Haere ora mai, ʻia tupu terā, ʻia tupu terā, ʻia tupu terā, ʻia tupu terā. ʻĪrava 18 tē hoʻi mai rātou te ʻoaʻoa, pauroa, te ʻoaʻoa, ʻua tupu teie, ʻua tupu te temoni atoʻa. ʻUa tuʻu te temoni i te turi i raro. ʻĪrava 18 tē nā ʻō ra ʻōna te parau. ʻIte ihora vau ia Tātani maʻiriraʻa mai, mai niʻa mai te raʻi. Te vāhi faufaʻa ia o teie hōroʻa mai te māʻa e au ia mātou i teie mahana. Te faufaʻaraʻa ia o te Vārua Maitaʻi. Te ao, ʻite pāʻatoʻa tātou ʻua tiʻavaruhia mai ʻōna tei raro ʻōna i te ao, e te parau tāna parau ra ia te Atua, ʻia taiʻo nei mai tātou te puta a Iopa. Tē ui ra te Atua e Tātani, inaha ʻoe, e faʻaʻati na vau i teie nei ao. Tē haʻapāpū ra ʻōna te Fatu i raro nei. Tē haʻapāpū ra ʻōna. E te vāhi faufaʻaraʻa ia o te Vārua Maitaʻi i roto i te oraraʻa a te hōʻē taʻata. E terā Vārua Maitaʻi, eʻita ʻoia e mārō, e tiʻavaru noa. E tauturu ra ʻōna te taʻata atoʻa i roto i tāna mau taʻahiraʻa. Hōʻē hiʻoraʻa, ʻia taiʻo nei mai tātou, ʻia taiʻo nei mai tātou ia Roma te pene 7. Te pene 7, i ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra ʻōna te parau ē, te parau rahi i roto i te mea Roma te pene 7, ʻīrava 18 haere i te ʻīrava 20. Te parau ia nō terā ʻaroraʻa o te hōʻē taʻata. Terā pae tino, tā e hinaʻaro vau rave i te maitaʻi, e rave i te ʻino. ʻUa ʻite vau mai te reira, tē ʻite rahi vau ē, tē ʻitehia ra terā ʻaroraʻa rahi i roto i te tino. E te parau rahi o te Vārua Maitaʻi i ʻō nei i roto i teie pene nei. Mea taiʻo nei pene 7 ʻīrava 12, tē nā ʻō ra ʻōna ē, te parau a te ture a te Atua, mea moʻa. Te hapa ʻore. Te auraʻa ra te parau nō te ture, ʻoia atoʻa te tāpati, ʻua vai ʻōna i niʻa i te vairaʻa. ʻUa vai ʻōna i niʻa i te vairaʻa, i teie nei haʻuti tē nā ʻō ra mea moʻa. ʻO vai mea moʻa o te Atua, te auraʻa ʻia haʻuti tātou te parau nō te ture, ʻo te Atua iho tā tātou e haʻuti ra. Tāhuri nei mea te ʻīrava 14, i te taiʻoraʻa parau. Te taiʻoraʻa parau tē nā ʻō ra te ʻīrava 14. I roto noa ia Roma te pene 7. Tē nā ʻō ra nō te ture, nō te vārua hoʻi te ture. Tei ʻō te faufaʻaraʻa o te parau o te Vārua Maitaʻi i roto i te oraraʻa o te taʻata. Nō te vārua hoʻi te ture. E aha nō te vārua hoʻi te ture? Te auraʻa ra, te Vārua Maitaʻi, te Vārua o te Atua, ʻaita ʻōna arataʻi i te taʻata i te vāhi ʻē atu. Maoti rā e arataʻi ʻōna te vāhi e ora ai ʻōna, te vāhi e maitaʻi ai ʻoia. E arataʻi ʻōna te taʻata ʻia au te ture. E aha te ture ra hoʻi? Hinaʻaro tō Atua ra Iehova, e nā reira atoʻa te piti, e aroha tō taʻata tupu. Teie tau ture rahi ra tā te faufaʻaraʻa ia o te Vārua Maitaʻi. E tauturu ʻōna ia tātou, te hinaʻaroraʻa i tō tātou Metua nā mua roa. E te tauturu atoʻa ra i tō tātou taʻata tupu. E aha te parau nō te hinaʻaroraʻa tātou i tō tātou Metua nā mua roa? Te auraʻa ra, ʻo te Atua iho, te Vārua Maitaʻi, ʻo Ietu iho, e mau mai ʻōna i tō tātou rima, e arataʻi ʻōna ʻia au te parau o tāna ture. E aha te parau o tāna ture? ʻOia te tāpati atoʻa. E arataʻi te Atua, ʻo te ʻoaʻoa ra vau i teie mahana, ʻaita vau i fānau ʻātivini i te mahana hituhia. Te mea ra e tāʻu māramarama ra i teie mahana, i ʻite ai vau, i fāriʻi ai au. E ʻere te parau nō te ʻite noa ra. Nō te fāriʻi noa ra, maoti te Vārua Maitaʻi. I e vau, nāna te tāpati. E ʻere nā te tahi hōʻē taʻata i faʻanaho mai, e ʻere nā te hōʻē pupu taʻata ʻē atu, maoti rā nāna iho. Nā teie Vārua Maitaʻi, te faufaʻaraʻa ia o te Vārua Maitaʻi, te parau ia nō te pāpetitoraʻa i te mau mahana atoʻa, hōroʻa mai te māʻa e au ia mātou i teie mahana. Te faufaʻaraʻa ia o te Vārua Maitaʻi, i te arataʻiraʻa ia te hōʻē taʻata i te roaraʻa o tōna ra puʻe mahana. E tautururaʻa iāna nō te aha, ʻia tāpae ʻōna te ora mure ʻore. ʻEita tātou, mea rahi taʻata faʻanaho ra, faʻanaho mai te mea e au tātou ʻia rave mai terā, e au tātou. ʻAita e maitaʻi i roto i te tino taʻata. ʻAita hōʻē maitaʻi. Te taʻata mea ʻino roa te taʻata i roto tōna nātura mau. Maoti Vārua Maitaʻi. Faʻahiti na tātou terā parau inanahi nei ā. Terā parau e roto te puta ʻOhipa, terā taime faʻaruʻeraʻa Ietu, ʻeiaha e faʻaruʻe ia Ierutarema, e tono mai ra ʻo te hōʻē mana. E ʻua faʻahiti na tātou terā parau e terā parau dunamai, teie taʻo faʻaʻohipa atoʻahia i teie mahana dynamite, te auraʻa mai te hōʻē tūpita ra teie i te mau te taʻata ʻia tāpeʻa, ʻia pārahi Vārua Maitaʻi i roto i te taʻata. ʻAita atu e ʻāpeʻe hoʻi ʻōna te mea tā te Atua e parau ra iāna, e faʻaue ra iāna e au ʻia rave. ʻOia atoʻa i tāna tāpati. Nō terā mea faufaʻa roa tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tāpeʻa parau, te parau ia nō tā tātou ʻīrava tāmau nō teie mahana te faufaʻaraʻa ia tāua te taʻata. E te parau nō te Vārua Maitaʻi ʻia ʻāpitihia mai te reira. Nō tā tātou atoʻa ia i hiʻo mai inanahi nei ā, terā paʻi parau e nō te ʻore rā paʻi fāriʻi i te Vārua Maitaʻi paʻi e, mai te mea ra ē, mai te mea ra ē, e pohe mure ʻore tō ʻoe. Mea faufaʻa roa teie tuhaʻa parau nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Didier, tuahine Clarita. Te tino maʻa manaʻo i te poto, māuruuru nō te mau haʻamāramarama tā ʻoe te ʻorometua Didier. Te raveraʻa Ietu i te mau ʻohipa, ā? Tē nā ʻō ra ē, tē nā ʻō ra, ʻaita te mau Pharisea, te mau pāpaʻi parau, te mau ʻāti Iuta i reira, ʻaita rātou i faʻafaufaʻa ra te ʻohipa e ravehia ra e Ietu i mua i tō rātou mata. ʻAita rātou, ʻaita paʻi rātou e ʻite ra te mea e au ia rātou i ʻite, ʻo tā Ietu hinaʻaro ra ʻia ʻite rātou. Nō te reira parau ē, ʻaita, tē nā ʻō ra paʻi, ʻua tuhi rātou i te Vārua Maitaʻi. E aha terā taʻo e parau ē ʻua tuhi rātou i te Vārua Maitaʻi? Tē parau mai ra Ietu, e arataʻihia ʻoutou e te Vārua Maitaʻi, e parau ia rātou ē ia Ietu ē, vārua ʻino terā e arataʻihia e Ietu. E ʻere ānei tē tuhi ra te reira i te Vārua Maitaʻi, te parauraʻa ē, ʻo tā ʻoe ʻohipa e rave ra, nā te vārua ʻino ia, nā te tiaporo. E mea peʻapeʻa roa ia mai te reira, ʻaita e fāriʻi i te mau ʻohipa, tē ʻitehia ra e rātou, e te hinaʻaro e fāriʻi. ʻEiaha tātou e topa i te nā herepata. Mau, ʻoia mau, ʻoia mau, ʻeiaha tātou e topa i roto i te herepata a te ʻenemi, nō te mea, ʻa riro tātou ʻia ō i roto i te feiā e pau i roto i te parau o te oraraʻa. ʻAita tātou hinaʻaro ra, ʻua hinaʻaro ra rātou, ʻua hinaʻaro ra tātou e ʻāmui i roto i te feiā e upoʻotiʻa. ʻIa tae i te taime mau o te Atua, nō te mea, ʻua ʻite tātou ē, ʻia au i te parau a te Atua, tē hoʻi mai ra tō tātou Faʻaora e tiʻi tōna mau taʻata, e ʻia hoʻi ana mau Ietu, e haʻaputu ʻōna i tōna feiā. Te reira tā tātou tītauraʻa. ʻIa ʻāmui tātou pāʻatoʻa. ʻAita te parau o te faʻaroʻo, o te tiʻaturiraʻa, o te mahana hitu e parauhia ra nei. ʻO te mau taʻata atoʻa rā, ʻo tei hōroʻa i tō rātou oraraʻa i roto i te rima o Ietu Metia, e ʻāmui, nā Ietu e ʻāmui i tōna feiā. Te reira tā tātou tītauraʻa. Nō reira, ʻua haʻamāuruuru tātou, e tē hoʻi mai ra tātou i te tuhaʻa hopeʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, nō te mea, te tuhaʻa hopeʻa, i roto i te parau nō te ʻaimārōraʻa. ʻUa ʻite ʻoutou e aha te ʻohipa o tei parauhia nō Ietu, e maʻamaʻa tō Ietu. ʻOia hoʻi, ʻāvaʻavahia ʻo Ietu. Taiʻo atu ai te ʻīrava. I roto i te Mareko i te pene 3, ʻīrava 20, e te ʻīrava 21. Tē nā ʻō ra tā tātou parau i te pāpaʻiraʻahia ē, ʻua putuputu faʻahou mai ra te taʻata e rave rahi. E ʻaita noa atu ra i tiʻa ia rātou ʻia ʻamu i te māʻa i te haereʻa. E ʻite aʻera tōna iho ra fētiʻi, nō roto mai tōna fētiʻi, haere aʻera rātou i rāpae au e tāpeʻa iāna, i nā ʻō hoʻi rātou ē, ʻua ʻāvaʻavahia ʻoia nei. Terā, ʻua faʻarirohia ʻo Ietu, nō te rahi o te ʻohipa, nō tōna here i te taʻata, e tē ʻite ra ʻo Ietu i te ʻere e vai ra i roto i te taʻata, ʻua hinaʻaro ʻōna i te mau taime atoʻa o tōna oraraʻa, te taime tā te Atua i hōroʻa mai iāna, ʻia haʻa i roto i tāna ʻohipa, ʻia hōroʻa nō te faʻaoraraʻa i te taʻata. Haere mai nei te fētiʻi, e aha te parau a te fētiʻi, ʻia au te hiʻoraʻa. ʻIa au tā rātou hiʻoraʻa, ʻua ʻāvaʻavahia ʻo Ietu. E te ʻorometua Didier. ʻUa tano ānei hoʻi teie hiʻoraʻa, ʻaita ānei hoʻi te feiā o te Atua e faʻarirohia e feiā ʻāvaʻava, ʻia au te hiʻoraʻa a te mau taʻata. Tō te haereraʻa nā mua roa, i roto i te haereraʻa parau nā mua roa, ʻia moʻehia tōna iho fētiʻi, tōna iho fētiʻi, ʻua paʻari mai Ietu e taʻata hāmani fare teie. E ʻia taiʻo na mai tātou terā e maha ʻīrava nā mua atu, mai te ʻīrava 16 haere mai te ʻīrava 19. Teie ʻo Ietu hāmani nei tāna pupu tiʻaturiraʻa. Tē piʻi ra ʻōna tāna mau pipi. Tē maʻiri ra te iʻoa. Nei pāpū maitaʻi ē, i tō taʻata ra e māʻa, hāmani ra ʻōna hōʻē pupu nāna. Teie tā tātou e vai nei. Teie paʻi tā tātou e vai noa nei. Tā tātou parau ʻāti Iuta. ʻAita ʻōna e haere atu i te reira, hāmani ʻōna i tāna, hāmani fare e tōroʻa. E te mea, te parau mātāmua e nehenehe e parau niʻa iho teie tuhaʻa nei, tē haʻavāhia ra ʻo Ietu niʻa iho tōna tiʻaraʻa mau i raro nei. ʻEiaha rā niʻa iho tōna tiʻaraʻa mau i pārahi mai ai. Ia te pāhonoraʻa mātāmua roa nāʻu nei teie ʻīrava tā ʻoe e taiʻo ra, māuruuru. Māuruuru maitaʻi. E aha te manaʻo e te tuahine Clarita, ʻia au paʻi te hiʻoraʻa tōna fētiʻi e ʻāvaʻavahia ʻo Ietu. Tē taʻa ra ia tātou, tē nā ʻō ra, nō te aha rātou e parau ʻua ʻāvaʻavahia Ietu, nō te mea tē nā ʻō ra rātou ē, ʻaita ʻōna e tāmaʻa. E tē ʻere ra tōna feruriraʻa i te māʻa. Tō rātou haʻapeʻapeʻa ra, tō tātou tē nā huri i te fenua nei, ʻere ānei, nō tō tātou tiʻaraʻa metua. Haʻapeʻapeʻa tātou i te upoʻo nō te mea ʻaita tā tātou mau tamariʻi e tāmaʻa na. E hiʻo na rā tātou i ʻō nei, ʻaita rā te haʻapeʻapeʻa i tō rātou upoʻo, nō te mea tē ʻere ra rātou i te hiaʻai pae vārua. Tē haʻamanaʻo rātou e pae tino noa teie hinaʻarohia ra. Te faʻahiʻoraʻa ra Ietu ia rātou, tē faʻaō atoʻa atu Ietu i te parau nō te oraraʻa pae vārua. E nō te aha paʻi e tae roa ia i te pariraʻa, nō te reira Ietu i hōroʻa mai ai i te hiʻoraʻa, tā rātou atu ra i te mission, tā tē nā ʻō ra Ietu, nō te mea, tōʻu fētiʻi mau rā ra, tōʻu mea, tōʻu ʻutuāfare ra, mau taʻata e haʻapaʻo ra i te hinaʻaro o te Atua. Tē māramarama ra ānei rātou, e aha te auraʻa tā Ietu e parau ra. Nō te mea ʻua arataʻihia Ietu i te vārua, te vārua maitaʻi. ʻIte paʻi tātou e nehenehe e vaiiho te parau nō te vārua, i rāpae te vārua maitaʻi. Haʻamanaʻo ra tātou i te poieteraʻa a te Atua i teie nei ao, e te vārua maitaʻi. ʻEre ānei, e ʻo Ietu. Te bāpetizoraʻahia Ietu, tē nā ʻō ra, tono mai nei te Atua i te vārua maitaʻi. Te parau, tā Ietu e ʻohipa e haʻamata ra i te rave, ʻua arataʻihia ʻōna i te vārua maitaʻi. Tē nā ʻō ra arataʻihia atu ra ʻōna i te vārua maitaʻi i roto i te mea, mētēpara, ʻua ʻāpeʻehia Ietu e te vārua maitaʻi, nō te aha paʻi e roaʻa ai te pariraʻa ē, e temoni teie. ʻAita rātou e māramarama ra, ʻaita rātou e riʻariʻa ra i te parau i te reira, nō te reira Ietu i parau ai tā ʻoutou hoa ra, i te ʻaore faʻahouhia, nō te mea ʻua tuhi ra ʻoutou i te vārua maitaʻi, tō ʻoutou hinaʻaro e fāriʻi i te vārua maitaʻi. Māuruuru maitaʻi te tuahine Clarita. ʻOia mau, ʻia taiʻo faʻahou mai, ʻia tāmau ā tātou i tā tātou taiʻoraʻa i roto i te ʻīrava 31, Mareko i te pene 3, ʻīrava 31, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa. ʻUa haere mai ra tāna metua vahine, e tāna mau taeaʻe i reira ra. Tiʻa noa mai ra i rāpae au, tono mai ra i te taʻata iāna, e tiʻi mai iāna. ʻUa parau atu ra taua nahoʻa rahi, i pārahi pihaʻi iho iāna ra. Inaha, tō metua vahine e tō mau taeaʻe, tei rāpae au, i ʻimi mai iā ʻoe. Terā ia parau tā tō tātou tuahine i faʻahiti aʻe nei. ʻUa parau mai ra ʻoia ia rātou, nā ʻō mai ra: ʻO vai tōʻu metua vahine, e tōʻu mau taeaʻe? ʻUa hiʻo atu ra ʻoia i te feiā i pārahi i pihaʻi iho iāna e ʻati noa aʻe, nā ʻō aʻera: Inaha, tōʻu metua vahine e tōʻu mau taeaʻe, ʻo tei haʻapaʻo atoʻa i te hinaʻaro o te Atua ra. ʻO tōʻu ia taeaʻe, ʻo tōʻu ia tuahine, ʻo tōʻu ia metua vahine. Metua Didier, mea rahi teie haʻapiʻiraʻa. Mea rahi. Tōʻu mau taeaʻe, tōʻu mau tuahine, tōʻu metua vahine, ʻo te feiā ia ʻo tei haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua ra. E ʻere ānei te haʻapiʻiraʻa rahi? Teie paha te hōʻē haʻapiʻiraʻa, haʻapiʻiraʻa faʻahiahia roa aʻe nō tātou i teie mahana, nō te mea tē tupu ra hoʻi teie ʻohipa. Hiʻo anaʻe mai tātou tā tātou parau ʻāʻamu terā tereraʻa mai. Tō rātou pātoʻi-noa-raʻa ia Ietu i roto i te ʻohiparaʻa. Pātoʻiraʻa ia Ietu i roto i te ʻohipa iāna e au ʻia rave. Te pātoʻiraʻa ia Ietu i nō tōna tere i raro nei. E, nō te mea ʻaita i manuia noa aʻe tā rātou ʻohipa, tē haere mai nei te fētiʻi. Nō te aha te fētiʻi? Nō te mea mea ʻōhie aʻe ʻia ruru i te feruriraʻa. Mea ʻōhie aʻe. I roto i teie tuhaʻa tā tātou e taiʻo nei, tē vai ra terā tuhaʻa i niʻa. Paʻi fētiʻi faʻahou ā. E haere mai te rōpūraʻa tē faʻahiti ra te parau nō te vārua temoni. Te auraʻa, i roto i te mau faʻanahoraʻa i ʻitehia ra, tē ʻohipa atoʻa ra te temoni i tāna ʻohiparaʻa, ʻeiaha niʻa iho te mau parau faʻatere nō ʻō ra te mau taʻata atoʻa, i roto roa iho, tō ʻoe iho. Te ʻōpuaraʻa, ʻeiaha ʻoe ʻia ʻite terā māramarama i ʻanaʻana mai. E tāna ia haʻapāpūraʻa, ʻoe mau nā hoʻi tōna mau taeaʻe, ʻoe, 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 ʻoe mā. E te haʻapāpūraʻa ʻōna, e ʻere terā parau o tei fānau totohia. E ʻere paʻi te reira. Pau roa rā teie parau, ʻua tūʻati i niʻa iho teie tumu mau, niʻa iho teie tumu ora o Ietu. ʻUa ʻite ʻo tātou, e ʻere te mea ʻōhie ā teie tumu parau nei, nō te mea, te ʻohipa a te temoni e rave ra, mea pūai, mea pūai ʻōna. ʻUa ʻite tātou ʻaita tōna mana i mua ia Ietu. I te mea rā tā tātou e tiʻaturi ra i teie mahana. E te mea rā e te turu atoʻa ra tātou ia Tātani, ʻaore ia Ietu. I roto i te haʻapiʻiraʻa. E ʻia hiʻo anaʻe tātou te ao taʻatoʻa. Te ao taʻatoʻa. ʻUa uruhia te ao taʻatoʻa e te temoni. Pāpū roa. E ʻere hōʻē tuhaʻa noa. Te ao taʻatoʻa. ʻAita e faʻaauraʻa parau. I roto i tā tātou parau, ʻua haere roa mai taua mana ra o Ietu. E tāna ia piʻiraʻa ia tātou i teie mahana, tā tātou noa ʻohipa, e ʻere te ʻohipa rahi, tē tāpiri noa atu ra i pihaʻi iho iāna, e fāriʻiraʻa iāna. Tei Ietu, e gentleman te taʻata. ʻAita ʻōna faʻahepo i te taʻata. Te pāpaʻi, e pātōtō nō ʻōna. ʻĀtīrē. Pātōtō nō tāna ʻohipa, tāna hinaʻaro ia tātou, ʻia faʻaoti ra i tā tātou faʻaotiraʻa. Faʻaotiraʻa tātou, e aha terā faʻaotiraʻa tā tātou e hiʻo mai inanahi nei, Torinetia 2 pene 4 ʻīrava 4, terā noema, terā parau te feruriraʻa, te raveraʻa, e taʻata hōʻē faʻaotiraʻa pāpū nāna. Tāna ia ʻohipa hinaʻaro, pātōtō nō ʻōna, nā ʻoe rā te reira e faʻaoti ra, faʻaoti nā ʻoe, ʻia faʻaoti pāpū te reira. E rave, e fāriʻi iāna ʻaore eʻita. Te mea nō teie e orahia ai te taʻata nei. ʻO vai te metua, ʻo vai, ʻo vai, ʻo vai. Te au tāna faʻaʻiteraʻa. ʻO tei haʻapaʻo te parau a te Atua ra. I ʻō mai nei tātou te parau ē nō te, i ʻōmuaraʻa mai tātou teie pene 11 Ruta, nō teie vārua maitaʻi, i hiʻo mai nei tātou te ʻīrava 18. Terā parau ē, ʻite ihora ʻo Tātani i maʻiriraʻa mai, mai niʻa mai te raʻi. ʻEiaha anaʻe mai tātou terā ʻīrava i raro riʻi noa mai. Ruta te pene 10, pene 10 ʻīrava 20. Mea nehenehe roa teie parau. E parau ra paʻi ʻōna ē, ʻeiaha e ʻoaʻoa, ʻeiaha paʻi e ʻoaʻoa nō teie, nō te mea ē, ʻua haere mai. E, ʻua ora te maʻi, ʻua hiʻa te parau vārua faufau. Tē nā ʻō ra ʻōna i muri mai ē, ʻia ʻoaʻoa rā ʻoutou, ʻua pāpaʻihia ʻoutou, tō ʻoutou iʻoa i niʻa i te raʻi. Tiʻo, te auraʻa te parau nō te vārua maitaʻi. Hōʻē rāveʻa teie, tāna e hōroʻa mai nei, e puta atoʻa ai tō tātou iʻoa i niʻa i te raʻi. E ʻere nā tātou iho e haere, e ʻere nā tō tātou fētiʻi tātou e taʻatahia i niʻa i te raʻi. Nā tāua te taʻata tātaʻitahi. Mau taʻata atoʻa ʻua fānauhia ʻōna te fānauraʻa ʻāpī, e puta tōna iʻoa i niʻa i te raʻi, e riro ʻōna ei ʻutuāfare nō te Atua. ʻIa moʻehia tē ʻō nei mai tātou te parau ā, ʻua riro atu ra tātou e tamariʻi, tamariʻi tamāroa, tamariʻi tamāhine nō te Atua ra, maoti ia te Vārua Maitaʻi atoʻa. E ʻere nō terā mea e toto, e au tātou i haere i mua. E au i haere i mua. Mai te peu tē ʻite ra ʻoe hōʻē parau mau, e au ʻoe rave i tā ʻoe faʻaotiraʻa. ʻAita e parau i haro atu faʻaroʻo i tō ʻoe parau metua ʻaita roa atu. ʻAita roa te reira, e rau rā iā ʻoe, ʻia feruri i tō ʻoe, ʻia pārahi, e faʻataʻa i roto iā ʻoe te ani mea tiʻa, te ani mea tiʻa ʻore. Te mea i ʻitehia ra i teie mahana nei, te parau mea e te fifi ra te mau mea i niʻa i teie tuhaʻa parau nei teie mahana. Nō te mea, mea rahi tō rātou mau taʻata, te uʻi ʻāpī hoʻi ra. Nō te mea te uʻi ʻāpī, teie mahana, mea taiʻo rātou, e mea feruri rātou, ʻaita tō rātou peʻe noa i te faʻanahoraʻa a tō rātou parau metua. ʻAita, te fifi rahi o te mau mea i teie mahana, mea rahi roa o tā rātou mau huaʻai tamariʻi, tē haere mai ra rātou Teritetiano. Tē haere ra paʻi Teritetiano. E ʻere paʻi tō te mea metua, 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 metua. ʻIa, tē vai ra tō rātou feruriraʻa, e ʻua faʻaoti rātou i tā rātou faʻaotiraʻa. Te fifi ia e ʻitehia ra teie mahana i ʻō te mau mea, nō terā, nō tātou atoʻa i teie mahana, ʻua ʻite ʻoe te hōʻē parau mau ra, ʻa mau mai te reira. ʻĀnei nā mua noa i tēnā parau mau te Iesu i te haere atu. Faʻaitoito rā paʻi iā tātou, ā. Faʻaitoito rā paʻi ia, te reira. Māuruuru maitaʻi, ʻoia mau. ʻEiaha terā hauʻa maitaʻi ʻia riro e hauʻa ʻino, ʻaita te reira hauʻa maitaʻi ʻia mau noa i roto i tā tātou hauʻaraʻa. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Didier, e te tuahine Clarita. Oui, oui. E aha, ʻia taiʻo vau anaʻe paʻi vau i te ʻīrava 33, ʻia au paʻi terā uiraʻa tā Ietu e parau ra ē, ʻo vai tōʻu metua vahine e tōʻu mau taeaʻe? E nehenehe ānei e parau ē, ʻaita ʻo Ietu e auraro atu ra i tōna metua vahine? E, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻāʻamu paʻi, e ʻere paʻi ʻa tahi ra te mea ʻa ʻimi ai tōna nau metua iāna. Haʻamanaʻo ra tātou terā rūraʻa i Ierutarema. Te hoʻiraʻa rātou, tē nā ʻō ra terā metua vahine, metua tāne. E, tei hea atu ra hoʻi ʻo Ietu? Hoʻi faʻahou atu rātou i muri, tei roto ʻōna i te tūnato. Tē nā ʻō ra ʻōna tē rave ra vau i te ʻohipa i tonohia mai ai i raro nei. E, te reira mai te mea, te mea, te haʻamataraʻa paʻi i tāna ʻohipa ʻevaneria i teie nei, e tae atu ra nā te mea nō te rūraʻa. Tē faʻaʻite ra Ietu ia rātou, e tae noa atu i tōna mau metua, te ʻohipa tāna e au ʻia rave, tōna tonoraʻa mai te fenua nei. Te pororaʻa, faʻaʻiteraʻa i te ʻevaneria, te faʻaʻiteraʻa, te haereraʻa e haʻapiʻi, e oti, te faʻaoraraʻa ia rātou i te pae ʻau pae tino, e te pae ʻau pae, pae ʻau vārua, e ʻere ānei. Te mea rā, te mea rā, ʻaita rātou i māramarama, piti mau taime tō tātou oraraʻa, haʻapeʻapeʻa tātou i tō tātou upoʻo nō te mea, ʻaita tō tātou oraraʻa pae tino e ravaʻi ra i niʻa i tō tātou manaʻo. Alors, haʻapeʻapeʻa hoʻi ia te feruriraʻa, e aha rā e nāhea rāua i nā ʻōna, haʻapeʻapeʻa. Tā Ietu hinaʻaro e arataʻi i tō rātou manaʻo, ʻia ʻite rātou te mea e ʻerehia ra e rātou i roto i tō rātou oraraʻa pae vārua. Te fāriʻiraʻa i te mau haʻapiʻiraʻa, i te mau parau atoʻa, te mau ʻohipa tā rātou i ʻite, ʻua faʻaora vau i te maʻi, ʻua rue vau i terā, ʻua rue i terā, e ʻaita paʻi ʻoutou e ʻite ra i te reira vāhi. Te mea noa tā ʻoutou e ʻite ra, te mea ʻaita vau e nā reira ra. Manaʻo ra ʻoutou ē tē haere ra nā te tiaporo, nā te temoni vau e arataʻi. ʻAita vau e nā reira ra, te reira tā ʻoutou e ʻite ra. Tē taʻa ra ia tātou, mea ʻē ʻia faʻariro anaʻe te feruriraʻa o te taʻata i tōna iho manaʻo, faʻanaho ʻōna i tōna manaʻo, mea ʻē te faʻanahoraʻa a te Atua. Tē nā ʻō ra Ietu ē, tōʻu ʻutuāfare ra, tōʻu mea famille, terā ia mau taʻata, terā ia haʻapaʻo ra i te hinaʻaro o tōʻu metua, o te Atua. Nō te mea, te reira te tumu e haere mai i te fenua nei, nō te faʻatupu te hōʻē ʻāmuiraʻa i te mau taʻata e hinaʻaro e haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua. Te reira, la vraie famille, te hinaʻaro e rave i te ʻohipa nā te Atua. Māuruuru maitaʻi, ʻoia mau. ʻIa taiʻo māmā noa tātou, nehenehe te feruriraʻa, ʻaore rā te manaʻo, e parau ē, ʻaita ʻo Ietu i auraro i tōna metua vahine, ʻaita atoʻa ʻo Ietu i auraro i tōna mau taeaʻe. E ʻere te reira te manaʻo. Nō te mea, tē ʻite atoʻa ra, e nehenehe tātou e māramarama, tē ʻite ra tātou ē, ʻua hape te manaʻo. ʻIa Tiʻa tātou i mua i te tahi manaʻo hape, eʻita tātou e vaiiho tāmau noa, ʻia vai noa te reira hape. ʻIa tae hoʻi hōʻē taime, e hoʻi ʻia faʻatitiʻaifarohia te reira manaʻo hape. E i roto i te faʻatitiʻaifaroraʻa, terā ia tā Ietu e parau ra. Tōʻu metua vahine. Nō te mea, mai tā te tuahine e faʻahaʻamanaʻo aʻe nei ia tātou. Nō te mea, hōʻē tumu noa Ietu i haere mai i teie nei ao, faʻaora i tō teie nei ao. Nō te haere mai e tiʻi te feiā o tei moʻe, tei paremo, tei ʻōnuhi roa i roto i te oraraʻa o teie nei ao. ʻUa haere mai Ietu e tiʻi, ʻua toro i tōna rima nō te rave. Mai te peu e haere mai te tahi parau nō te haʻafifi i te ʻohipa tā Ietu i haere mai, e au atoʻa paha ia tātou i haʻamanaʻo. E aha tō tātou tere i teie nei ao? Mea haere noa mai tātou e, ʻaita te Atua e pātoʻi ra, ʻia faufaʻahia tātou, ʻia taoʻahia tātou. E ʻere, e ʻere te reira te manaʻo. Te manaʻo rā, ʻia ʻite paʻi tātou, e aha te tumu te Atua i tono mai ia tātou i roto i teie nei ao. Nō te mea, tē vai atoʻa ra te tahi mau tamariʻi e faʻahapa ra, mea ʻōhie roa tō rātou reo i te parauraʻa ē, ʻaita paʻi ʻoe i ani i tōʻu mau metua e haere mai ʻoe i roto i teie nei ao. ʻUa tano riʻi te reira parau, e ʻere rā te parau tiʻa. E ʻere paʻi i te parau tiʻa, ʻua riro te reira huru ʻoaʻoa parau, e haʻamāuiui atoʻa i tō tātou mau metua. Mai te peu ē, tē vai ra te mau tamariʻi e parau i te reira parau. ʻOia atoʻa teie manaʻo. Nō te mea, ʻua haere mai Ietu nō te hōʻē noa tumu. ʻUa haere mai Ietu nō te hōʻē tumu. ʻEiaha nō te faʻahapa i tōna metua. ʻUa hinaʻaro rā ʻo Ietu nā roto i teie parau, e faʻatae atoʻa i tōna mau metua. E tōʻu metua vahine, e tōʻu mau taeaʻe, ʻua haere mai au nō te hōʻē noa tumu, nō te faʻaora ia ʻoutou. Nō te ʻāfaʻi ia ʻoutou i niʻa i te ʻēʻa, tāpae atu ai ʻoutou i te ora mure ʻore. E au paha ia tātou ʻia tāmau maitaʻi. ʻIa tūʻati mai au i te parau tā tātou i paraparau inanahi nei, ʻoia hoʻi, e aha paʻi, e aha te mau faʻanahoraʻa, ʻa riro tō tātou feruriraʻa i te faʻateimahahia i roto i te oraraʻa o teie nei ao. Nō te mea i roto i teie nei ao, ʻua ʻite tātou e aha te faʻanahoraʻa. ʻUa ʻumehia, ʻia tiʻa na mai tātou i niʻa, mai te peu ē, ʻaita tātou e tuʻu i tō tātou oraraʻa i roto i te arataʻiraʻa o te mana o te Vārua Maitaʻi. Mea pāpū maitaʻi, mea tātou ʻorometua e parau ia tātou, e piti noa taʻahiraʻa. ʻIa ʻore tātou e tuʻu i tō tātou oraraʻa i roto i te Atua, tē tuʻu ra ia tātou i roto i te tahi atu arataʻiraʻa. ʻIa mātau tātou i te reira faʻanahoraʻa, ʻaita tātou e tuʻu ra i tō tātou oraraʻa i roto i te rima o te Atua. Nā te tahi hoʻi e arataʻi ia tātou, mā te ʻore tātou e ʻite. Nō reira ʻo Ietu e parau ai ē, ʻaita vau i haere mai. ʻEiaha i te mea, ʻaita ʻōna i roro. Tā Ietu rā hinaʻaro ra e parau ē, ʻo tei haʻapaʻo ra, ʻo tei haʻapaʻo, te feiā ʻo tei haʻapaʻo. E au ia tātou ʻia ʻite maitaʻi ē, i roto i teie parau, terā parau e haʻapaʻo, te hinaʻaro o te Atua, te reira te niu. Te reira te niu o tō tātou oraraʻa. Haʻapaʻo te hinaʻaro, te hinaʻaro o te Atua. Te hinaʻaro o te Atua. Tō ʻorometua Didier, mea faufaʻa paʻi te parau nō te haʻapaʻoraʻa te hinaʻaro o te Atua. Nō te mea i teie mahana, peʻapeʻa atoʻa e faʻaroʻo na vau ē, ʻua ʻāfaʻihia mai te ʻevaneria i roto i tō tātou fenua, nā te ʻevaneria i vāvāhi te parau nō te iho tumu o tō tātou nei fenua. ʻAita paha vau e tiʻaturi ra i te reira parau, nō te mea, mea ʻē tā te ʻevaneria ʻāfaʻiraʻa mai, mea ʻē te feruriraʻa o te taʻata, tā te taʻata i hāmani. E aha te tahi manaʻo, nehenehe e tauturu. Nō te mea tē ʻatutū ra te reira parau i teie mahana, ʻua ʻāfaʻi mai te ʻevaneria e, ʻua turori roa te ʻevaneria i te faʻanahoraʻa o te oraraʻa o tō tātou nei nūnaʻa i teie vāhi. ʻAita te reira parau i vai noa i reira. ʻUa haere roa te faʻatuatiraʻa teie, faʻatuatiraʻa i te Atua parau mau i terā Atua tā rātou i haʻamori na. E ʻō mai na tātou, te ʻohipa teie a terā tā tātou i taiʻo ra inanahi nei. Terā paʻi parau ē, nō te temoni, pae temoni teie. Tei roto roa tātou i teie mahana. Tei roto paʻi tātou. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou i roto ia ʻApotarupo te pene, ʻApotarupo te pene 16, i roto i te ʻīrava 13, 13, 14. Hōʻē parau tei matara mai, tē nā ʻō ra ʻōna, ʻite ihora vau e toru vārua faufau. Mai terā nā rā te huru, terā ʻīrava i muri mai, ʻo terā e toru vārua faufau, e vārua temoni hoʻi rātou. Vārua temoni hoʻi, ia tātou e manaʻo, e aha te ʻohipa tā te vārua temoni e ʻohipa e rave. Mai te taime i tupu ai terā tamaʻi i niʻa i tiʻavaruhia ʻōna i rāpae atu i terā ao i niʻa nei. Te vārua temoni terā e ʻohipa rau nei i raro nei. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou i roto ia ʻApotarupo pene 14, e toru merahi teie tā te Atua e tono nei. E te tahi pae, e toru vārua temoni ʻo tei haere mai nei. Te auraʻa ra, tē rave ra te Atua i tāna tuhaʻa. Tē rave atoʻa ra te tiaporo i tāna tuhaʻa. E aha te fā? Nō te faʻaturoriraʻa hoʻi ia tā te Atua iho inaha, hōʻē ā, e toru teie, e toru teie. Nō te faʻaturoriraʻa ra ia mā te parau ē, e hōʻē ā huru. Te ʻohipa hoʻi ia e tupu ra i teie mahana. Tē hiʻo ra rā tāua nei tā tāua, nei te parau haʻamoriraʻa i mūtaʻa iho ra a te parau tupuna. Teie nei. E tē ʻite-atoʻa-hia ra i teie mahana i te oraraʻa Teritetiano. I mos ʻore ra, e tāpati mau ʻore te tāpati ʻē atu, e hōʻē ā huru inaha e hōʻē Atua. Terā te mau parau e haere-noa-hia mai te reira. Nō roto mai teie e toru temoni. E te pae te ʻohipa e te ʻohipa rahi hoʻi ia teie mahana e tupu ra. Terā ʻaroraʻa i teie mahana mea mā ʻaita e faʻaauraʻa e hau roa. I roto i te mau anotau haere atu nei. E rahi atoʻa teie ʻohipa tuʻu ra e haere oraora noa mai ʻōna. ʻO e taime, tei ʻō tātou i ʻārue, e Philip, tē manaʻo ra ʻoe terā mau tau ra, e tae mai nei hōʻē parau, tē vai ra hōʻē ʻati ʻō aʻe mai. E nō te mea e mātau te tahi parau mero i teie nei mea, te ʻutuāfare nei, i ani atoʻa mai nei, e haere atoʻa. Māua Jeff tei haere i terā pō. Māua Jeff tei haere i terā pō. Tē nā ʻō ra terā taureʻareʻa, faʻaroʻo noa iāna te parau ra, tē nā ʻō ra te taureʻareʻa. Tiʻaturi au e ʻite faʻahou au i tōʻu māmā. Nō te mea i pohe ra tōʻu pāpā, hōʻē hepetoma muri mai, ʻua pārahi mai ʻōna i niʻa i tōʻu roʻi, e ʻua tauʻaparau māua. Te fifi terā o te hōʻē tiʻaturiraʻa i teie mahana. Te mea tā ʻoe tiʻaturi ra, te vāhi e te reira o tō ʻoe feruriraʻa. Vāhi te reira tō ʻoe feruriraʻa, e haere oraora roa mai nō niʻa, e moʻe terā e toru vārua temoni. E rave hoʻi ʻōna i tāna ʻohipa, e ʻino roa atu tāua i teie mahana mai tā terā uiraʻa tā ʻoe i ʻāraʻu nei, te ʻānaʻu nei. Tē tomo roa atoʻa atu ra teie nūnaʻa tō tāua i roto i teie faʻanahoraʻa. ʻIa tāua maere. Exact. E tupu ke temeio, mā te manaʻo ē e temeio mau teie nō ʻō mai te Atua e ʻere roa atu. Nō terā teie uiraʻa tā ʻoe mea, tē haʻamāuruuru ra iā ʻoe teie uiraʻa. ʻA māuruuru mai te taʻata i te faʻaroʻoraʻa mai teie parau i te ʻore māuruuru, e au ra ʻia parauhia. E au ra i te ʻohipa e tupu ra. E ara mai, e ara te mata. ʻUa hōroʻahia mai te ʻaveiʻa nō tātou. Amen. E teie ā tātou e hinaʻaro nei, e rave faʻahou te hōʻē faʻanahoraʻa ʻē atu mā te parau e hōʻē ā huru. ʻO e hoʻi tāua nei parau e hōʻē ā huru. ʻO e hoʻi tāua. ʻO tāua, ʻaita tō tāua oraraʻa, tō tāua ora, ʻore e roaʻa iā tāua, e ʻoe paʻi iā tāua e parau te parau mai terā. E au iā tātou i feruri maitaʻi. Te Atua, tē ʻohipa noa ra te Atua i tāna ʻohipa. ʻAita tāna ʻaveiʻa i taui. Mai te tau mai ā e inaha nei ā. ʻAita tāna ʻohipa i taui. E aha taua fā ra, nō te ora te hōʻē taʻata hōʻē. E te ora pāʻatoʻa. Tē vai ra rā tā ʻoe tuhaʻa e au atoʻa ʻia rave i te taʻata nei. Terā ia hōʻē faʻaotiraʻa pāpū nā ʻoe. Māuruuru. Nō te reira e Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Didier, teie manaʻo rahi, tuahine Clarita. Māuruuru, tō ʻorometua Didier. Tē manaʻo ra te taʻata, ʻia rave ʻōna i tōna hinaʻaro, e faʻaora te Atua. Nāna i te auraʻa, nāna e faʻatere i te Atua, e ʻere ānei. Haʻamanaʻo ia, parau nā ʻoe te parau nō terā, nō te ʻevaneria i taeraʻa mai Pōrīnetia nei, e haʻamanaʻo mea rahi te mau taʻata i teie nei, ʻaita e mea parau ʻevaneria i tō mātou motu Huahine, mea e haere e ani mau taʻata haʻamea e faʻaroʻo. Tē vai ra te tahi mau taʻata, hōʻē hoʻi rā taʻa, mea mātau maitaʻi paʻi ia, ʻana atu ra, haere mai e faʻaroʻo i te haʻapiʻiraʻa Pīpīria. Hiʻo noa mai nei au, nā mai e, nā mai nei au, tōna reo, nā mai nei. ʻUa ʻite au, tei iā ʻoutou ra, ʻoutou terā haʻapaʻo ra i te tāpati mau. ʻUa ʻite au, tei iā ʻoutou ra te parau mau. Nā atu ra, ʻua faʻaroʻo, nā mai e, faʻaroʻo rā te mea i haʻapeʻapeʻa iāʻu. Nō te mea nā tōʻu māmā rūʻau i faʻaʻite mai iāʻu i te taeraʻa mai te ʻevaneria i mea paʻi Pōrīnetia nei, ē. E te tauiraʻahia paʻi, ē, tauiraʻahia. Te mau mea atoʻa, tē vai ra te taʻata ʻua peʻepeʻe i te ʻevaneria, tē vai ra mau taʻata. Terā rā, nā ʻō mai nei au, terā rā, nā mātou paʻi mau tupuna teie faʻanahoraʻa. E ʻite e nehenehe mātou e taui, e au ā mātou ʻia peʻe nā atu ē. E ʻere paʻi nā tupuna ʻoe e faʻaora, nā te Atua ʻoe e faʻaora. Terā paʻi te pāhonoraʻa, mai tā te mau ʻĀti Iuta, nō te mea paʻi tā mātou faʻanahoraʻa ʻĀti Iuta mai terā, e terā tā mātou e peʻe. Te ʻāʻau, ē? Māuruuru maitaʻi te tuahine Clarita, te ʻorometua Didier, ʻoia mau, tae atu i te tahi ʻīrava, ʻeiaha nō te haʻapeʻapeʻa ia tātou, ʻeiaha nō te faʻateimaha. E ora ia tātou ʻia māramarama maitaʻi tā te Pīpīria e parau. Te pāpaʻi ra, te parau ra ʻo Ietu. Ietu i roto i te Ruta i te pene 14. Mai te peu e Pīpīria tā ʻoutou, ʻa hiʻo, ʻa tuatāpapa, ʻia ʻore paʻi ʻoutou e parau ē, nā rātou noa te parau e hāmani mai, e hāmani mai. Ruta i te pene 14, ʻīrava 26. Tē nā ʻō ra te reo o Ietu. ʻO te taʻata e haere mai iāʻu nei, e ʻaore i haʻapae i tāna metua tāne, e te metua vahine, e te vahine iho, e te tamariʻi, e te mau taeaʻe, e te mau tuahine, e iāna atoʻa iho ra, e ʻore roa ʻoia e tiʻa i te pipi nāʻu. E ʻo te ʻore e hōpoi i tōna iho tātauro ʻa peʻe mai ai iāʻu, e ʻore ia e tiʻa i te pipi nāʻu. Terā. E ʻere nāʻu e hāmani atu ra, e ʻere nā te ʻorometua Didier, e ʻere nā te tuahine Clarita, nā Ietu teie e parau ra. Te parau ra Ietu, ʻo te taʻata e haere mai iāʻu nei, ʻaore i haʻapae tāna metua tāne, ʻaore i haʻapae tāna metua vahine. ʻEiaha te mea tē nā ʻō mai ra ʻo Ietu ia tātou, ʻeiaha tātou e here faʻahou i tō tātou metua. E ʻere te reira te parau. Te mea rā e ora ai tātou. Terā ia parau ʻo tei haʻapiʻihia ia tātou mai inanahi nei, mai tō mai te reo o tō tātou ʻorometua, Didier. Mai te peu e ʻaita ʻo Ietu i roto ia tātou. ʻAita tātou i niu tō tātou oraraʻa i roto anaʻe ia Ietu Metia. ʻA riro tātou i te fifi, ʻa hauʻa tātou i te tahi hauʻa ʻē, ʻa manaʻo atu ai tātou ē, ā, teie hoʻi te hauʻa o te Atua. ʻA riro tātou nō te mea, e mana rahi te mana tiaporo. E mana pūai, tā Ietu e parau i haʻapiʻi ia tātou inanahi nei, ʻia ʻore au ʻia tomo i roto i terā ʻutuāfare, nāʻu e nati teie ʻenemi, ʻaita tō ʻoutou e pūai. Nā Ietu rā, ʻia tomo Ietu i roto i te ʻāʻau o te hōʻē taʻata, nāna e tāʻamuʻamu teie temoni e vai ra i roto ia tātou, nāna e tuʻu i teie temoni rāpae, ʻōna rā te pārahi i roto. ʻO here mā, ʻaita tātou e faʻahapa ra i te mau manaʻo e ʻatutu ra. E au rā tātou ʻia ara. Nō te mea, te hinaʻaro anaʻe o te Atua, ʻia ora pāʻatoʻa te mau taʻata atoʻa. Tō ʻorometua Didier, e ʻere ānei te reira te hinaʻaro o Ietu? ʻUa haere mai ʻoia nō te faʻaora i tō teie nei ao, ʻia ʻore te hōʻē ʻia pohe, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Hōʻē taime tupu ra, hōʻē taime, hōʻē uiraʻa paʻi tei uihia mai te hōʻē taʻata iāʻu. Teie paʻi ʻino i tupu ra roa teie nei raʻi. Teie parau tamariʻi i hāmani ʻinohia ra. Teie te Atua e ʻite mai ra. E mai te peu e tē ʻite mai ra. Nō te aha paʻi ia ʻaita rā i rave hōʻē faʻanahoraʻa nō te pārururaʻa i te reira? Hiʻo na ʻoe teie uiraʻa, e uiraʻa hōhonu roa teie, terā hōʻē uiraʻa, nō te mea, tē ʻite ra vau te vairaʻa o tōna ʻāʻau, ā? Te vahia mono te ʻōna, te auraʻa ra ʻua taʻahi tōna hōʻē vāhi, ʻeiaha roa atu ʻōna e taʻahi. Teie hoʻi teie hōhoʻa uiraʻa, ʻo tē tae ra ʻōna i niʻa i te manaʻo o te faʻahaparaʻa i te Atua. Hōʻē ʻohipa nā mua ra e au ia tāua i ʻite i te taʻata nei. Tāua te taʻata. Nā roto tātou parau hōʻē parau i te Atua, tō tātou māuruuru ʻore ʻāpau. E au ra tātou ʻia ʻite ē, te Atua teie. Haere tātou hōʻē faito, faʻaea i reira. ʻIa hahi atu. E ʻere ʻoe i terā vāhi. E ʻuti atu ra tātou i niʻa i tōna moʻaraʻa. Nō tātou hōʻē vāhi. Pāhono atu ra vau iāna i teie pāhonoraʻa. E ʻua riro te pāhonoraʻa i tāmarūraʻa iāna. I roto i tāna hōhoʻa feruriraʻa, tē nā ʻō ra vau te parau iāna ē. E te taime i taparahihia ai tāna iho. ʻAita ʻōna i ʻite mai. E te taparahiraʻa ʻōna i tāna iho. E au iāna ʻia rave terā faʻaotiraʻa. Nō te aha, nō tāua nei te taʻata. ʻIa hiʻo-na-hia nō teie nūnaʻa ʻĀti Iuta, nō terā nūnaʻa Hepera i tō rātou tau, i faʻahiti rātou i te parau paʻi nō te matahiapo. ʻAita atu faufaʻa rahi nā rātou maoti rā terā matahiapo. ʻIa parau rātou hōʻē parau, ʻAita atu haʻateiteiraʻa te matahiapo. ʻIa haʻatupu ra tō hōʻē ʻohipa, ʻaita atu e rave matahiapo tō mua roa te toeʻa e ʻite ai e peʻapeʻa. E ʻua māʻiti roa ʻōna i terā. Teie. Tāna iho. Tāna matahiapo. Te hōʻē terā ʻo tei, tāna pohe here terā. E ʻua māʻiti roa ʻōna terā nō tāua. E ʻia nehenehe tāua hōʻē mahana ʻia parau-atoʻa-hia mai ʻo tāʻu tamaiti here teie. ʻEre ānei? ʻOia ia. Teie ā ia tātou i raro nei, haʻamāʻau nei ia tātou. I roto paʻi i te mau rahiraʻa parau paʻi i pāpaʻihia nō tāua i teie mahana. E i roto atoʻa hoʻi te parau ʻo tei rāterehia mai, te haʻamataraʻa mai tā tātou ʻāfata teata nei. Teie haʻapūrororaʻa tā tātou. Mai te tau e te tau. ʻUa ʻite au mea rahi mau taʻata e faʻaroʻo mai nei. ʻUa ʻite au, ʻua ʻite rātou teie mau parau e faʻahitihia ra. ʻUa ʻite au ē, ʻua ʻite rātou te parau tiʻa o teie mau parau e faʻahitihia ra. Nō te faʻaotiraʻa rā tā rātou, faʻaotiraʻa te pae rāveʻa e rave ai. Nō te aha? Nō terā mea parauhia ʻati miniti mahana hitu. ʻEita ʻoe e ora nō teie ʻati miniti mahana hitu. Nō tāna parau, tāna parau anaʻe ra. Te tāpeʻaraʻa mai te parau ʻāfaro. Amen. Te mea terā e ora ai, ʻia faʻatupu tātou hōʻē pāpetitoraʻa, ʻaita tātou e pāpetitoraʻa nō hōʻē ʻētāretia. Te pāpetitoraʻa rā tātou ʻia au te hinaʻaro tā te Atua parauraʻa. ʻIa au tāna arataʻiraʻa. Mau faʻanahoraʻa atoʻa ʻua hōroʻa mai ʻōna. Hōroʻa mai ʻōna roto i te taʻata nei. Terā hōʻē hiʻoraʻa nō terā. Mea rahi atu ā te ʻohipa e tupu ra, mai tā tātou i tā ʻoe faʻahiti, ʻārauaʻe i tāpiri nei piho tā tātou ra mau iho tumu. E iho tumu i te aha? ʻIa taiʻo na mai tātou, e vai ra paʻi terā manaʻo tūʻati, roto i te faufaʻa, te faufaʻa tahito, faufaʻa ʻāpī, te faufaʻa tahito. Faufaʻa tahito i ʻōmua anaʻe mai ʻoe, hāmani ihora te Atua te raʻi fenua, te mātāmua ra. ʻIa anaʻe mai te pene 21 o te ʻApotarupo, ʻite ihora vau te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī. ʻĀreʻa tō mūtaʻa ihora raʻi, tō mūtaʻa ihora fenua, ʻua mau. ʻAita e miti. E aha paʻi ia teie tā tātou e ʻatuʻatu noa nei teie mau faʻanahoraʻa tā te taʻata e haʻa noa nei? E aha? E aha te faufaʻa? E aha te faufaʻa? ʻO te taime, i te hepetoma nei, manaʻo au e mahana piti, monirē, monirē. Teie monirē maʻiri aʻe, teie monirē mahemohia nei tātou. ʻOti rā tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē niuniuhia mai nei au, e haere i hōʻē pupu, tauturu nā maʻi ʻore paha te pereʻoʻo, te tahi taʻata riʻi, nō Niu Terani mai, nō Ōtahuhu, nō Ōtara. Ia. Ōtara. Ōtahuhu? Ia, mea nā muri mai ʻōna ia Adolf te haereraʻa mai, rātou te haereraʻa mai. Nō Rotorua mai rātou. E teie e piti māmā i pārahi i roto i tōʻu pereʻoʻo mātou ki te reira i tō mātou tere. Paraparau noa atu ra paʻi ʻoe i pāpū e au e pupu teie nō roto roa rātou te iho tumu. I roto tā rātou mau haʻaraʻa i ʻō i Niu Terani. Tae atu ra mātou i niʻa, ʻo ʻae niʻa Moʻorea, paraparau atu ra i marae, faʻatiʻa atu ra te hōʻē tuhaʻa parau. Teie tāna parau mai iāʻu. E pāpaʻi paʻi terā mau parau, ʻaita anaʻe e moʻehia. Nā ʻō atu ra iāna, pāpaʻi nō te aha? Nā ʻō mai, nō te parau huaʻai paʻi. Nā ʻō atu ra, e faufaʻahia rātou i te reira. Nā ʻō mai nei, e, nō rātou paʻi terā tuhaʻa parau. Nā ʻō atu ra, tuahine, ʻaita tō tātou parau i raro nei. ʻEre paʻi tātou ʻua faʻanaho ia tātou nō teie fenua i raro nei. E mau ʻōna te hōʻē mahana, hinaʻaro ʻoe ʻaore ʻaita, ʻatuʻatu noa atu ai mai tā ʻoe ʻatuʻaturaʻa. ʻAupuru noa atu ai tā ʻoe ʻaupururaʻa, e mau hoʻi ʻōna te hōʻē mahana. Hōʻē noa ʻohipa i tōna mau. ʻIte ihora te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī. Te mea ia e faʻaitoitoraʻa ia tātou, roto tō tātou oraraʻa, e tā tātou mau taʻahiraʻa. E te mau pāpaʻi atoʻa e arataʻihia ia tātou i taua oraraʻa ʻāpī ra, i taua fenua ʻāpī ra. ʻA tīrē tā tātou peu, nā vai, manaʻo vau, nā vai tō terā, ā? ʻUa tae tātou faito, e ʻua ʻite tātou tupuraʻa mai teie parau rahi o te tōvī. Te parau rahi faʻaroʻo roto i te tariʻa o te taʻata, ei, tupu ra te ʻApotarupo. E hiʻo na i teie parau, tē ʻite ra paʻi i te tahi tuhaʻa o te parau. Moʻe ra atu hoʻi te maʻi ʻati atu ra teie parau Pīpīria e tāuʻa faʻahou ia atu ra. ʻUa moʻe, hōʻē ā moʻeraʻa e teie maʻi. ʻAe mea mai. E au i faʻaoti hōʻē faʻaotiraʻa pāpū maitaʻi. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Didier. E aha te tahi mau manaʻo, te tuahine Clarita, nō te mea, haʻapiʻiraʻa faufaʻa roa te haʻapiʻiraʻa tā tātou. Haʻapiʻiraʻa faufaʻa roa teie, nō te mea, tē haʻamau ra te taʻata i tōna manaʻo i niʻa i tō oraraʻa materiare. Nō te mea, tē ʻere ra ʻōna, nō te reira Ietu i hōroʻa ai, e faʻapoto nō te Ietu i hōroʻa ai te parau nō teie mau Pharisea. ʻIa topa anaʻe tā ʻoutou ʻanimara i te ʻāpoʻo i te mahana tāpati, tō ʻoutou haere e tiʻi, ʻua rahi aʻe tō ʻoutou faʻafaufaʻaraʻa i te ʻanimara, i te taʻata ʻo tē au ʻia tauturuhia. Nō te reira, māuruuru te ʻorometua Didier nō tā ʻoe mau hiʻoraʻa i hōroʻa mai nei. Tē ora nei tātou hōʻē oraraʻa i te mau mahana atoʻa, mātaʻitaʻi paha tātou nā roto i te rātio, tele, nā roto i te tele, te mau mea e tupu ra nā te ao nei. E mea rahi te mau manaʻo, mau manaʻo e hoʻi mai ra te faʻaʻiteraʻa i te mau taʻata o teie nei ao ē, mea taua ʻore rātou i te mau ʻohipa ʻo tē faʻaʻitehia mai e tupu, e mai terā rā, e ʻumehia tō rātou manaʻo i niʻa i te mau ʻohipa, ʻia maitaʻi tō rātou oraraʻa materiare. E parau mau, e hiaʻai te reira nō te taʻata. Terā rā, ʻeita paʻi te ora e hōroʻa mai, ʻeita paʻi te materiare e hōroʻa mai, ʻeita te oraraʻa e ʻerehia roa i te fenua nei, e hinaʻaro e tītau roa i terā mea, terā mea, terā mea, e hōroʻa mai te ora. Tē vai ra i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, tē vai ra ʻo Ietu tē haere mai nō te haʻapaʻo mai te ora nō tātou. ʻIa haʻamaitaʻihia te iʻoa o te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaitoito i te haʻapaʻoraʻa i tōna ra mau hinaʻaro. Māuruuru maitaʻi te tuahine Clarita, ʻoia mau, te oraraʻa tā tātou e ora nei, e oraraʻa vaivai ā. ʻAita tōna parau e vai e ʻātau e a muri noa atu. Hiʻo noa tātou i te oraraʻa o te taʻata. ʻIa au i tā te Taramo 92 e parau mai ra ia tātou ē, te roaraʻa te puʻe mahana o te hōʻē taʻata, 70 matahiti. Te feiā ʻetaʻeta aʻe, e 80 matahiti. Mau taeaʻe, mau tuahine, e au ia tātou i te terā te ʻotiʻa tā tātou e horo nei, te mau taʻata atoʻa. Tē vai ra te feiā e haere atu i ʻō mai, 80, 90, 100, ʻeita rā ʻōna e roaroa atu. Nō te mea te reira te ʻotiʻa, te oraraʻa o te taʻata, maoti te parau o te hara. Te reira ānei tā tātou e hinaʻaro? ʻAita vau e tiʻaturi ra. ʻUa pāpū roa iāʻu ē tē vai ra hōʻē tuhaʻa i roto i tō tātou feruriraʻa. ʻIa hiʻo mai tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i te roaraʻa o teie hepetoma, ʻua ʻōmua mai tātou i te parau nō te ʻaimārōraʻa. Nā niʻa hoʻi te parau nō te faʻaʻoreraʻa i te parau o te hara. Nō te mea i teie mahana, te parau o te hara, ʻaita tōna e taʻiraʻa faʻahou. Mai te mea ra e parau nei nō te hara, mai te mea ra, te tahi noa parau e ʻaoʻao. Nō te mea, ʻia faʻaoti tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati o te hepetoma, faʻariro hoʻi ʻo Ietu i taʻata ʻaoʻao. ʻUa ʻiriti mai tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i te parau nō te faʻaʻoreraʻa hara i teie taʻata hapepa, e tē faʻaoti ra tātou i te faʻariroraʻahia o Ietu, e tōna fētiʻi, e taʻata ʻaoʻao. Nō reira ʻo Ietu i parau ai ē, tōʻu ʻutuāfare, tōʻu metua tāne, tōʻu mea, ʻo mea, ʻo mea, ʻo mea, ʻo mea, e ʻere te reira. Tōʻu rā ʻo tei haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Didier, i te faʻaitoitoraʻa i te mau taʻata atoʻa ʻia hinaʻaro e ʻia ʻimi, ʻia haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua. Hōroʻa mai te tahi mau manaʻo hopeʻa ʻo tē faʻaoti roa mai tā tātou pureraʻa, mā te haʻamāuruuru ia tātou pāʻatoʻa, i te peʻeraʻa mai teie haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻia nehenehe ā te Atua ʻia tauturu ia tātou, te hopeʻa o teie hepetoma, e tē piri mai ra te mahana tāpati, maitaʻi roa tātou, te ʻorometua Didier, mau manaʻo hopeʻa. Faʻaitoitoraʻa hoʻi i te taʻata tātaʻitahi, i roto tā rātou, i roto te mau parau i faʻahitihia mea mā. Mai te peu ʻo tei haere roa te reo fāriʻi mai te tātarahapa. E reira te fā, tei reira te vairaʻa. Te fā, tei roto ia te niuraʻa ʻoe i tō ʻoe feruriraʻa mau. E ʻo te pāpaʻi i hōroʻahia mai nō tāua. Nō te haereraʻa, nō te haereraʻa, nō te haereraʻa mau, ʻua upoʻotiʻa ʻē na tātou. ʻUa hōroʻa mai ʻōna te ʻaveiʻa, e ʻua hōroʻa mai ʻōna te rāveʻa. Iāna iho. Nō terā tōna haereraʻa mau ʻua upoʻotiʻa tātou. ʻO tātou rā teie e haʻananea nei ia tātou iho. ʻAi pāpū mai te taʻata e ora iāna noa iho. E au hoʻi, e au, e au Ietu Metia. ʻIa parau nei tātou Ietu Metia, e au ia terā roto, ʻo vai terā roto i teie parau, tā tātou i fānaʻo i teie mahana. ʻAita maoti rā, ʻa peʻeraʻa ia teie parau tāna i hōroʻa mai, ʻōna hoʻi taua parau ra. Māuruuru maitaʻi, piʻo mai tō tātou pū. Tō mātou Metua, māuruuru maitaʻi iā ʻoe. Tē arataʻi maitaʻi mai mātou te mau tiʻarauti i te roaraʻa o te hepetoma nei. Tō mātou Metua, ʻia arataʻi atoʻa mai rā ʻoe te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei i teie faʻanahoraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai. Ei maitaʻi nō tō rātou oraraʻa. Ei maitaʻi nō tō rātou ananahi ra. Inaha hoʻi te hōʻē mahana mai tā ʻoe i parau, e ʻite ai iā ʻoe mata e mata. Tā mātou teie pure i te iʻoa o Ietu Metia ra. ʻĀmene.